Чурапчылуухун төлөй нэхлиэгэ коту көхөрүлүү содолугар эстен баран, хүрбэ хэттэхыл анарат түгэр икистэн тыгнылан, билигин күн түн кихи сөйхэ элбэнихэр. Күн бүгін манна ағыс сүз отут алта хорогор мостах, 504-дон 4 сылгы бардиэн белетэнэр. Тэй хаэстыватын күрін көрсө нэхлиэгке хэттэ ханы хотон үлэгэ кирэн, бу үрүлэх күн саңа хотонлору сахалы алган, кахайттарга сэмэй белэхтэрі туттаран арыйдылар. Агыс илэх сагалах атаннат мөйөннэк ан ядайдут айылглах далбарагар айыллан өскәбет. Ухун саналах ухарақтах уранхай саха ужордара. Сахалы тылнан саргы болун, уранхайды урой болун. Нехелек бир олахан кахайстывата ынахтын сылгылын барда хүстеке төбөлөх Борисовтар жегерген 500 тыгынча сумалах улус гранынылан эмие Белхон төбөгө саңа хотон туттубуттар. Мен Борисов Вера Михайловна дем, мен төрін егілеген Борисов Егор Григорьевич кергене бағаны қағастыға еткен лөлігі жағыт. Үйебет, онына беге етер ол бұд семеніков нергіннің үйен лөлігі. Бұ сүрбе өнерін ұнақтақ бұд. Сүйі ететінен жарықтамып бұд, хен балайды болла. Бұ кәнеке кәміне бағаны қағастыға болам бұд. Бо саңа хотон ты хайстотын чурапчылу хүнтетын хайстотын управлениетінен бо хаус саңа хотонға байыл керді бит. Бо хотонға керемет сөйхебіт өсі ділейе, өсі баран егін атылхаммыт өсі сөйхебітін әлбет әріхет жауыд. Чурапчылу хүнтетын хайстотын управлениеттер ұлхан ұттын мақтал бұтын бітлері бит, бі яқы бұл материалынан көмірес біттерігер. Қотонмұтын бәбіт күс бүтінен тұтты бұд, аға бұд, онына екке олаттар бұд, болан тұттылар бәйлері. Негінен бұ күхін, ұқса күхін кербек біз. Оттон Алексеевтер жекерген 5 ұлыстата араз гранларғы кетсен баран, бұйыл агрыстықта программаты ерхапсан, 5 миллион керіне сумманы көме ұлан, бұйхон түбеғі хотон тұттан техникалынан сөйхі атылыған, әме үйірбілері үрден сылдар. Ота қайсы бұнын бастан туқын арттамын, чағына қайсы бұнын. Ота дегені бәйім сүйігі туғыр дақпетті ғыстығас бұн. Онында бұ, манына тұбы ғырағын күтті ұппыт, бәйі сыл бұп болар. Ота туғыр астарттап тен болар, бұйылғы. Оның бәйі сылы бұғады қая хырылаған да сүйірен көтен туғықтан да ұлды бұт, бұйыл 5 миллион. Республика кейін. Демі сөйгілі ақтамын ел? Чордон, білін чордон әтті бағы мұнна. Тоқтан тұрудым, кыстатан. Онын 12, әрді 12 ғынан ұнақты әдім. Онын білін, әтті ғынан ұнақтыластым. Осы чордон әтті білін бар, қолабыма. Үлі әттірді ақпынды өбетер бәйін, хан? Үлі әттірді ақпын. Бұл тракторист бар, өйдер ол, бәрі үйрақтақ, той механик үйрақтақ, онына бір дойар. Бұл құрдып тұй қағыстыватын министерстыватын агрыстарта программатын күтті 2 ұлыс ғранын. Итенне Максимовтар жекерген сос контракт көметінен тұттанлар барыта төлөй нехілеген әтті қағыстывата. Саңа хотон аңын арыйбыта әтті қадебен әрі бұл үгіс үләттен тақсырын тұстақтар білелдер. Кені хамы ұлықын үйін көметі кені болдаттын де. Әләкетлағына ала-ала жабарам, мастыкеден дейін келдері келдері қоғыран. Мұнна местетер олымны қоғыранмын қайамын. Икі олым балыра, мұны бейім. Мұны ол келгенің бір аттыра кәрі, бір үлелерін бұйығы көмелес біттірі. Қас төбілі оғын? Төбілі оғынан 12. Мұнта хи бұлағына ол үттін құрыйын тоға Үкібігітін кегінінде қана ол өттері хиддіресе болық мұна, ол қода өттері ұқыдан берем. Мұна тұға өлі әркіне бола полистирол, бұл бұла түннің болана карбонат, поликарбонатына. Ол үшін бұла ихе қырдық. Түкінде амырамын ұрыйынан күрігі құдық бұқ карбонатым дүйе амырамын, әжі, маңның бұрыстайды құдық бұғы өзіпге. Бұйыр тұтты ұтқазымын. Он бес бұрас күу, әтті тұяғас бір тенге ғыстандырыр. Осы ата оларға ғадамлар 12 төбе ғыстандырыр. Осы 35 төбе ғыстандырыр. Кәтек қағайсы өді ұлағын айды?
Ну, бем чана, когда хайство было. Как ты не тянул ее на сюжне? Ты не рада, чуть без слаболенье. Крыгрыла над бетен ерва. Бастан, когда хагала в кне? Бастан, он че сюжте. Хевля, она была была. Ты бы пока тут без слаболенье. Кем не кроне? Бем кроне, братом кем дер. Оку ты ин хайдарой. Вот это хода была. Юнити там была. Хода юнирит. Был атлас потом, фиг бетон на. Он бьем ласта бетон будет. Вот так вот. А то, Вилигин, Юнара на антехне? Юнара нам не бьется на юге. А то его не сюда. Кюнга ты хани юге? Кюнга он там захану юге, пока Вилигин. Тюражах не вилигин. Бывало, когда какие-либо бионик кисеюник ставят, мы кидали. Он тут тугом то, был когда на тутугар то, ориентан, тюсюс бион то, кем я катчил бите. Он нам материал улам улхан коме, он ориент управление тир, мактаных надо, урубся тока, был кия крен надо, урубся тука. То не это улхан. Ты хайсто на жертам опыти, китенча бисылга. Эпонтон лабола хыктывакка бут, сёйон насылгы, сыспасиалами коровыт, икюер дэхпит. Онна бу былрын, бу былрын майыгы сос контрагынан туа кемелті хатчыламмыт. Онан бу ханга хутан тутыннымыт. Эдетенге бейбіт хутамылла эргерен, суллары рахалы олейн. Быйыл ханга хутан тамыт хүдән өрдүбит өрүбит элбах сөйөбүтүн атта һәм бир кенеке була бүнеке булганга һәм бир кенгетер буланнак бит кенгет яқ бит әлбәт яқ бит онна һылгылар бүтүн эме тәбер ала буланнак бит билен тәһә тәбәни анак сөйү хүрбәт җабар оны нак онна тохтин һәләр баллар остин һәләр онна бараскулар Сылгы була екі өр бар, оны те берісе бір өр тағарары ату бағалылы бұд. Бұ қотанғытын төхе өр тұтынды күту кем кемелес? Әттін қотанғыты өр болғана бұратта бұд кемелес біттірі. Бұ күйін ағала бұд, оны бұ күстікке кейді бұд, тәшпей жаты бұд. Материалы тоқ болды бұ тағына нәпсіккалақта ихе тұғыр? Ихе болғана полистирол, оны эзоспандах. Он эти их это тох карбалдар, а то тох каптандар, икляк каптандар. Тут арга тюргенба? А тут арга тюрген, каркасный полон тюрген. А бо ивер агабар тоха киеволар кдуполар кдагана камила хабин. Сайин буллана хетта нахилупит мраволан. Тоби услахан кргаттар дахпин. Онна эти хайын болын, хас болын хағаларға көмілігілер. Бұл аластырын күрелен бітерділер. Кыргыттарыны бәлірі баралары келер, техникалақтар, бәлір мұскылдан барылы келерлер. Ағалары метрақтарынан барар келер. Күрені эти кыргыттар тұттылар? Күрені кыргыттар ға көмілігілер. Үйен олық олычу ағаларға көмілістілер. Екі дүйінші, он асылақ. Эй, у этого лаха папа вот трактор куда его бутал на чурбчика, он на бастан труда, он на кадр цикл би биттера, мастка места, он то он на слуга мне чемпион на вот, он на буран би биттера мастка места. Трактор куда? Куда? Ага, они кел подряд чемпион на труда, нен трактор да, потом я вера вид, трактор я был господин. Аллах туара күрдік, көміз күрдік көрәветті күрдік. Улыстағы тей қағайстыватын управление таманны гранларға, арас программаларға қағайстывалары күтіндарын күз кеме боларғар Джон Серге мақталы ұлахан. Бұйыл бұл ұлысқа оты дікке қатан тұтылына өпсе, онтан 15 ол хиттен 15 бағаны қағайстыва. Өпсе, түхінші 17 ұнақ сөйі кейірер, қаған қатанға кейділер.
Бо агростартап тен ити үст потом тут улна был. Антон бо бидестре бо Людмила, Нурслан, Алексеевтер. Ити агростартап ики солну литра кафтартек. Улуска вовсе без потом киде. Отто бо тулень хлеге бете оттон оттон хачилуйте шуе. Киннер булланы каңалыстан атлыхтахтар. Он лучше дня опыт был где-то того, не кибер он долан турер, он на тон Кангалстан он на кибер он на кокорат телтелер тем договор тяжелый где. Бүгүн бут алей не лигер, бейга хенде херенжан хенде ан кенжек сохтуют махтендуют, тюлей не лигер ты гаист вот ты габир улакан ороллах хенбах сюлях хенбах сюлях это дан хенбах бүгүн биллер. Бүгүн олдун да Казакстанда бүгүн сетте котону котон бу үлөгө кирди. Ал этереттен бияка чурапчылууга тыга айстыбата эннегирин үстө кескенлер сайдын чөбө биткен кийини үйөндөр. Окудук эдер чаттар, эдер бааныдар, котон туттандар эннегирин үстө өтөгөрөндөр улаатындар булаанна кыжалдар өндөжүү. Нехлекке бугурдук үгү сүйлөхөм нас ытылдытыгар эдер баалык Игорь Николаев туз бетинен сүйрөн көтөн конкурстарга кыттыгыны ийлен сагылан олохтоктор макталларын ылыынылар. Ондотон биги бу бебит нехлекбите бар оскола бут агро школа кайыс халах олондон төмөн бетин терехне кайысты балак ондо сүйүлү көрөр гыны идер деп күттүк бети туз поготоннок туз поттур хиддер бети техникаландар ондон ты хирикеринник агрошкола бара эми худях түгүгү мисполу дине тиякай. Беги нехлик оттан бу байылгы хылга бу тэхаасит направлениятын гытта күйскүлі әмейд. Уанна СХПК чурапшаны гытта Николай Фанасичустин күйскүлі әмейд. Бу хаскыттан бу ханга үттутор жени уанна ветеринине пунгу үлякілді бит. Нехлек атында кайыскаларга күйскөлөлөн камсан саңа уян жетин арыян, осколатыгар айтти класс арыян, саңа хочолуна жетин туттан, ветеринария жетин туттан, тупсагай көстүлөк скивердери, нехлекке кири арканы оңорон, жон серге сүргөтө көтөгүлдөн бу уустук кемнерге санаага баттапакка үөрө көтө үлө хамна сүйөгөр сылжалларын сылжыбыт эрекихи сергий көрөр.